Hello friends, haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Hinkhe tini topic wngkha, ang je sao abono nwng khaidi, ang je sao abono nwng khwnadi, ang je phunugo abono nwng naidi, ang je phwrwngo abono nwng poridi. Hinkhe o kokno chwng bahai khe English bai translate khainai, hadi nai nailaiano. Puila kok wngkha, ang je sao abono nwng khaidi, aboni English meaning wngnai, do as I tell you, do as I tell you. Next wngkha, ang je sao abono nwng khwnadi, aboni English meaning wngkha, listen as I tell you, listen as I tell you. Next wngkha, ang je phunugo abono nwng naidi, aboni English meaning wngkha, watch as I show you, watch as I show you. Next wngkha, ang je phwrwngo abono nwng poridi, aboni English meaning wngkha, read as I teach you, read as I teach you. Aboni pore next wngkha, nwng jebabe sanai ang obo hai kheno khainai, aboni English meaning wngnai, I will do as you say, I will do as you say. Next wngkha, nwng jebabe kok swngnai ang obo hai kheno kok phiroknai, aboni English meaning wngnai, I will reply as you ask me, I will reply as you ask me. Next wngkha, nwng jebabe phwrwngnai ang obo hai kheno swrwngnai, aboni English meaning wngnai, I will learn as you teach me, I will learn as you. Hinkhe tini joto aswkno video hamjakha ba like khaidi, share khaidi, comments khaidi, tai chini Kokborok kokno awai khaina bagwi o channel no subscribe khaina ta pokdi. Belai belai khe hambai, khulumkha.